Simemelela okokuba le nto ebizwa ngokokuba yi-pens down apho kuqokolelwa khona abantu abatsha baxakekiswe ngokokuba bayokonwaba bengamaqumrhu ngamaqumrhu kwiindawo apho begqibela begangxeleka kwizinto ezingacacanga. Abanye babo bafumane ukuhlukumezeka ngokuba badlwengulwe, abanye bazibone besebugqwayibeni bowubulawa bengabuyanga emakhaya, abanye bengazange babe balale bengekho. Siyacela ke le nto uba mayiphele, mayingaqhubeki isenzeka, ayifanelekanga, ayilunganga. Sicela kakhulu into yokokuba abazali, ootishara, wonke umntu onenxaxheba makabe negalelo lokuqinisekisa uba izinto ezinjengezi azenzeki. Oomasipala mabaqinise imithetho, noko imithetho engazuvumela into yokokuba abantwana, ingakumbi abo bangaphantsi kweminyaka evumelekileyo, babonakale begangxeleka kwizinto ezinjengezi zokuselwa kotywala ngendlela engekho mthethweni. Eastern Cape, home of legends.